A klou kesau e mengasukak e mo derchak e oldiais. Ak nguu tia el techall e mo osus er a rokui el chad er a beluu er a Ngchesar, a kiei er a Ngchesar me a kiei er a Ngchesar. Ak dirrek el nguu tia el techall e mo osus er a chetekakl el ngii er a Kebou, el ngii a Andres Madraisau, me a rokui el rubekul a rengedel Ngchesar er a Ngerbikl el mo lmuut er a Ngersuul. Ak dirrek el nguu tia el techall e mo osus er a rechesengel el ngii a Ignacio Anastasio, me a rokui el rubak er a Oldiang. Ak dirrek el nguu tia el techall e mo osus er a chetengakl el Moses, el Sudo Moses, el ngii a Rechetuker, beluu er a Ngersuul, me a rokui el ngar er a Dmachel. Ak dirrek el nguu tia el techall e mo osus er a chetengakl el Speaker er a House of Delegate, el ngii a Sabino Anastasio, el ngii a delegate er a beluu er a Ngchesar. E dirrek el nguu tia el techall e mo osus er a chetengakl el Governor er a beluu er a Ngchesar, el Florencio Adelbai, me a rokui el chad er a Olbiil er a beluu er a Ngchesar. Ak dirrek el nguu tia el techall e mo osus er a Uodelchad me a rokui el totmeas er a beluu er a Ngchesar. Dirrek el osus er a ngar er a rebuik er a Melechet, ngar er a Melechet, me a rengar er a Telok, e a tokubets a mo er a rokui el ngeasek er a beluu er a Ngchesar el sechal merdid. Ngak a ngklek a Calvin Ramarui, el ta er tirke el mo remurt el mo er a Olbiil er a beluu er a Ngchesar. A lambang er ngak a number 15. Kmal mereng a suliu, kom kmal mlo mesaul, e Rubak el Dios bo lolemolem el omekerreu er kid me a beluad er a beluu er a Ngchesar.